Ya, kita percobaan dengan telurnya agak pecah ini, letak kita mau microwave saja biar pecahnya nggak berantakan kemana-mana. Maka kita tutup dengan kawat tembaga, bro. Oke, kawat tembaganya ke dalam sini. Nah, apa yang terjadi? Maka kita lihat setar. Wah, langsung nyetrum, bro, kawatnya, bro. Wah, buka. Nah, inilah hasilnya.